Matou faafetai Tama i lenei vaega o le afiafi ua matou maua i lou alofa ma lou agalelei. Foi lava ia te oe le viiga, foi ia te oe le faamanu ma le faaneetaga. E silisili, e silisili, e silisili lava oe. Matou i ai lenei aso atoa le alii palasi o uaga o gaeleele e faaali ia te i matou le mamana o galuega a ou lava ao. Pei ona palasi a o le kiona i le fogaeleele faasusu ai le alii e le fua ua tuuina ai. E faapena lau upu le alii, haleluia, praise God. Ona faasusuina e le Agaga Paia, manuia le mea e agaia ai, e manuia foi tagata na te talia. E le foi fua mai lau matou valaau i lenei taeao, i lenei afiafi le Alii e, mai lou Agaga Paia e taitai mea uma, e iu atu mea uma i lou viiga le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Matou tatalo foi i lau faamaisega i luga le Alii o matou aiga, o i ai le malaga a le maliu e oti. Matou tatalo i lau faamafanafanaga ma lau faamaisega ia i luga o ou tagata. Matou tatalo foi le Alii ona i ai o le Koviti. Haleluia, ma faamai eseese i luga o Samoa. Matou tatalo, haleluia, o lau fetalaiga e faalogo i ai mea. Ia foi ia te oe le viiga mai le Alii lenei afiafi, matou fia matou faalogologo i lau savali ma lau. Haleluia, auina atu fea lava le mamao, fea foi foi se tasi na te talia ma faalogologo, ia i ai le manuia o lau afio. Foi ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga ona o Iesu. Amene ma amene, amene. Praise God. Ia, faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi. Tatou i ai foi le tatou polokalame o le tapuaiga afiafi. Viia le Alii i lenei afiafi. Ina ua fesuiai tau i totonu o le tatou atunuu. Haleluia, i Niu Sila, Ausetalia ma lenei itu tatou atu mafuta atu ai ae faafetai i le Atua. Haleluia. O mea uma i mea uma i le viiga o le Atua. Ia faamanuina le suafa o le Atua. Tatou i ai la lenei ituaso. Lau foi sa feagai oe ma tiute ma faiva, faatalofa Samoa i so o se tafa. E ona maua mai ai lenei polokalame o le tapuaiga afiafi. I ai le agalelei o le Atua, i ai le pai a le Atua. Ia a foi se upu tatou faalogologo i lenei vaega o le afiafi, ia e faamalosia ai oe, faamalosia ai le failauga, ina ia o tatou i ai pea i le uiga o lana savali, o le taulogologo e tupu ai le faatuatua. Ia, la maua mai se upu mai le Afioga Paia a le Atua e taitaiina ai tatou i lenei afiafi ma le tusia. Haleluia. Tusia Kenese i lona mataupu e Kenese i lona mataupu e 13. E tau mai le fuaiupu e 14, faagata mai le fuaiupu e 18 e faapea. Fetalai atu foi le alii ia Aperamo, ina ua tea eseese o Lota ma ia, e vaavaai ia, mailoa atu i le mea e te i aina, i le itu i Matu ma le itu Toga, ma Sasae ma Sisifo. Auā o le laueleele uma ua e iloa atu nei, ou te foaina atu mo oe ma lau fanau e faavavau. Ou te faia foi lau fanau e pei o le efuefu o le eleele. Afai e mafaia e se tagata ona faitauina o le efuefu o le eleele, ona mafai lea ona faitaulia o lau lava fanau. Ina tulai ia, ina fealualuai i le nuu i lona umi ma lona lautele, auā ou te foaina atu mo oe. Ona ave lea e Aperamo lona faleie, ma alu atu ua mau i aluna o Mamere, o i Heperona lea. O ia faia foi lea mea le fata faitaulaga i le Atua. Feau e au mai lenei afiafi, viia le Atua, maua mai muamua le tusi a lua le tusi a Timoteo, a o lona mataupu muamua a o lona fuaiupu e 7 e faapea, masani ai na tatou faalogo ai. Auā ua le foaina mai e le Atua ia te i tatou le agaga e mata'u ai, a o le agaga e faamalosi ai, ma alofa ai, ma pule ai o tatou loto e mafaufau tonu ai. Auā ua le foaina mai e le Atua ia te i tatou le agaga e mata'u ai, a o le agaga e faamalosi ai, ma alofa ai, ma pule ai o tatou loto. Viia le Alii. Praise God. Hallelujah. O upu ia a Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, faatau i le matautia o le Agaga Paia, haleluia, ma le agaga ua auina mai ia te i tatou e le Atua. E le o se agaga e toe fefe ai. Pei ona tatou matamata i ai i le mafutaga a Paulo ina o le a tofi Timoteo e nofo i Ekalesia i Efeso. E le i faigofie se faamavaega ma loimata. Na e talanoa mai ai Paulo, ou te manatua ou loimata. Praise God, hallelujah. Hallelujah. E manatua e Paulo loimata o le tamaitiiti lea fai mai, ou te manatua oe i lau tatalo i le ao ma le po. O le po ma le ao, ou te manatua oe. Le i faigofie le aposetolo ona alu ese atu ae taatia Timoteo i totonu o Efeso. Ma foi e le o se ekalesia faigofie. Haleluia, e le o se ekalesia faigofie le ekalesia lea i Efeso. A o lana malaga ua toe foi atu ae agai atu i Maketonia, ina ia totofi ai le tamaitiiti lea e tuu i i. Fai mai lana tala, ou te manatua oe i au talotaloga. Ou te manatua le mea na afua mai ai lou olaga. Na afua mai le mea tau tatalo ma le faitaulaga. O mea ia sa fai e lou tinā i lea afiafi ma lea afiafi, le tinā o lou tinā o lou. O mea ia sa fai e le tinā lea e vaavaai i ai. Aleluia, i le olaga o le loomatua lea, o le olaga tatalo i taimi taulaga afiafi. Taimi e tuuina atu ai lona loto i le Alii, aemaise lona lifiina i luga o le igoa o Timoteo. Lea foi sa ou vaai oo foi i lou tinā, le tinā o lou tinā, o lea foi ua ou vaai, na ou vaai ai i lou tinā. Oka, o te faamanuiaga lea aiga i le vaai a le aposetolo. Mana faamatalatala ai ia Timoteo mea uma lava. O le mafuaaga foi lea o le ua'i o le loto ma gaua'i le loto o le aposetolo, e leai se tasi e tusa, e leai foi se tasi e tusa ma Timoteo, o le faifeau tonu lava lea, aleluia, e tusa ma se polokalame o naunau lona loto e faatino i totonu o le Ekalesia i Efeso. E fai mai lana tala lea e talanoa mai foi. Aleluia, praise God. O lo o faanaunau e feiloai ma oe, fuaiupu e 4, auā ua ou manatu i ou loimata, ina ua tumu ai lou olioli. Ina ua tumu ai iaʻu i le olioli. Praise God. Vaavaai o le fetagisiga ia e fai, aleluia, i Maketonia, i Efeso, ae o le a toe alu Paulo e alu i Maketonia. Fusifusi ma fetagisi. E le faigofie lou aiga, e le faigofie lenei mafutaga. E oo foi le taimi na faamavae ai i Kalatia i le aai o Teipe, le tinā o Loi, ma le tinā ma le tinā ia Eunike. E le i faigofie loimata o le fafine tuuina mai o lana tama e sau i galuega a le Atua. Ae a, na faamafanafanaina le aiga i le uiga o le faatuatua. O le aiga tapuai, o le aiga saili i le Atua, o le aiga faitaulaga i le Atua e le aunoa, e vivii ma alalaga i le Alii i taimi uma, faigofie ai ona tuu atu e le tinā matua ma lana tama teine e ana, e ana, praise God, Timoteo, na faigofie ai ona alu atu. A ou i ai le aoga i Leulumoega 72, 73, na ma o ma lou tamā, ou te aoga i Leulumoega, ou te nofo tumau, 73, a o e faafogafoga mai, 73. Se taimi muamua ua ou tuua le matou mafutaga ma lou tamā, ma lou tinā, ma lou aiga, ma lou nuu. First time. Taimi na matou faamavae ai ma lou tinā ma ou tuafafine Savaii, e le i faigofie. Po o se mea faigofie lenei vaitau na o le oso alu vaa i na vaitau e vaavaai po o le a se tulaga o le taavale, o le a se tulaga o le vaa, ua faapefea ona oo mai nofo i le nofo tumau. E fai atu lau tala o le taimi lea ou te aumaia ai loimata ia, o le faamavaega a le tinā ma lana tama o le alu. Lea ua ma faamavae ma lou tamā i Leulumoega. Aleluia. Ua ou nofo i le aoga, ma faamavae ma lou tamā i le tu o le la, ae savali atu. Ou te le i, e le i taligofie ia te au. Aisea? O oʻu matua matou te mafuta i taimi uma. O loʻu aiga ou te olioli ai i taimi uma. E leai se meaai po o le a lava se mea i totonu o lou aiga, ou te manatua i taimi uma lou aiga. Ua ou vaai atu ua fotuai atu lou tamā ua agai atu, a o ou tu mai siaega maualuga lava ia i le kolisi Leulumoega. O le faigata. Ua omai nai au uō ma nai tama matutua, ia ua pai mai ia te au, loa, sau loa tatou foi i le fale o le nofo tumau. Ae a, na o le maligi o loimata i le vaavaai atu, alu le tama tu mai le mea, talotalo mai lona lima. Ua ou manatua lea feiloai le matou faamavaega ma lou tama. Ina ua ou toe faitauina le tusi. Aleluia. I le taimi na tuua ai e le tama lona aiga, le taimi foi na tuua ai e Paulo Timoteo. Aleluia. E le i faigofie, ou te manatua ou loimata. Haleluia, le aiga o le Atua, viia le Alii. E le i tuuina mai ia te i tatou le Agaga Paia. Haleluia, pe le i aumaia le Agaga tatou te fefe ai, pe tatou te matatau ai. A o le Agaga Paia i ona taimi ua tatou i ai, tatou te faamalosi ai, tatou te alolofa ai, tatou te mafaufau tonu ai. Aleluia, i mea tatou te faatinoina ma mea o le a tatou faia i lea taimi ma lea taimi. Viia le Alii, amuia oe, amuia i tatou, auina mai le Agaga Paia o le Atua, ma mai ia e manatua, aleluia, faamumu le meaalofa, e pei o le faaee atu ou lima ia te oe, ia faapena foi ona e mafaufau i ai, ma e faia mea uma e tusa ma le gaoioi atu o le Agaga Paia. Viia le Alii. Ua tetea ia Aperamo ma Lota. Praise God. E faigofie le, le mafutaga a Aperamo na iloa lelei e Aperamo. O le faamoemoega lea, haleluia, o e ua oti a latou, latou matua, haleluia, e, fa, e faalagolago mai ia te ia le atalii o lona uso ua oti. Le tama lea o Lota. Ae a, o la ua, ua talanoa le Atua ia ia Aperamo. Aperamo, praise God. Ia, tuu loa ta latou ia e alu. Ae a, ae gaoioi ane oe latou ia e te vaavaai ma e te o lou taui e le laitiiti te iloa so o se tagata. Haleluia, praise God. E faamalosi, o le agaga e faamalosi ai. O oo mai luga ia te ia, na ia mafai, na ia le toe mafaufau atu ai le agai atu a Lota. E ui ana ua ala atu Lota e leai sona mafaufau mai iā Aperamo, a o le loto o le tagata e taitaiina e le Agaga Paia, o lo o totō lona alofa, o le agaga e faamalosi ai, o le agaga e alofa ai. O lo o ia alofa i le taimi na amata ai le la aiga. E moʻi ua tele mea i lima o Lota, ua tamaoaiga, ae a, na tuli pea i lana vaa a le aiga. Aleluia! O le agaga e mafaufau tonu ai, o le atalii o lou uso. Aleluia! Pe vaai tagata, aleluia, ua alu ese atu faapea, ia ae ua fai pea le mea e loto i ai Lota. Lou aiga, ua tatou i ai i le taulaga. Faamanuiaga a le Atua i le tagata mafaufau tonu, tagata na te tuuina le avanoa i le isi tagata, tagata na te mafaufau mo le manuia o le isi tagata. Tatou i ai i lenei afiafi, haleluia, praise God. Pei ona tatou toe vaai mai mai le amataga o tatou polokalame, haleluia, pe anei ma le lua vaiaso. Ia le tona ua aumaia ia te oe le uluai aai o Sekema. Na sau Aperahama faatu ai le fatafaitaulaga i le itu lea i matu o Kanana. Viia le Alii. E foi tatou toe vaai ai i le afiafi nei. E lau toe faitau atua, praise God. Ua alu agai i le itu saute Aperahama. O mea uma ua faaali faatilotilo e le Atua. Mea matautia, haleluia, o le upu a le Atua ia Aperahama. E pei o fetū o le lagi lau fanau. Afai e mafai e se tagata ona faitau o fetū o le lagi, ua mafai ona faitau lau fanau. Sa vaavaai i ai Aperahama i faamanuiaga a le Atua ua folafola mai mo ia ma lona aiga, ae leai se tama o lona manava, e na te le i fanaua se tama mai lona toalua o Sara. Ae a? Le Atua ua ia fetalai ia te oe, ua ia fetalai ia te au, na te faataunuuina le mea ua ia fetalai ai, na te faia, haleluia, e tō o ia o le Atua o le feagaiga, o ia o le Tamā o le feagaiga. Viia le Atua. Praise God. Ia o le Tamā, haleluia. Folafolaga, o a mea uma ua na folafola mai, na te folafola mai, na te vaaia, na te faataunuuina ia te oe, ia te au lona atalii ma lona afafine ua na filifilia. Praise God. Haleluia. Faitau atu le fuaiupu lea e 17. Ina atu la ia, na fealuai le nuu i lona umi ma lona lautele, auā ou te foaina atu mo oe. Ona ave lea e Aperahama lona faleie, ua alu atu ua mau i le aluga o Mamere, o i Heperona lea. Ua ia faia foi i lea mea le fatafaitaulaga i le Alii. O le mea lea e autu i ai polokalame uma e faatilotilo e Aperahamo, haleluia, tagata uma o lea eleele ma lea itu o fanua o lo o savali ai. O lona tutui lea o le fatafaitaulaga ae tapuai ai i le Atua. Mai le Tusi Paia le Tusi a Eperu, o i tatou o le faapotopotoga o lo o tulimatai e tagata e toatele. Haleluia. O lo o tulimatai i tatou i lea taimi ma lea taimi i mea tatou te faia. O le galuega muamua lava lea a Aperahama na ia faapolokalameina ai le aai lea, o le tutui o lona fata faitaulaga. Aleluia. Afiafi aena. Aleluia. Ua tapuai i le Atua, a o tulimatai mai e lea aiga ma lea aiga, o ia tagata ma lea vaega tagata. O a ea mea a lea tagata e fai? O a ea mea e fai e lenei tagata i afiafi? Sisii ona lima, vaai atu ua sisii lima o le aiga. Aleluia! O a tala uma o lo talanoa, e tulimatai pea e tagata. O le agaga e faamalosi ai. E tele taimi e faavaivai ai le tagata pe a vaai atu i le tilotilo mai o tagata. Ae a? Aperahamo, fai mai o le agaga, e le i aumaia le agaga e fefe ai. Ae a? Ua atili tupu ai lona faamalosi. O le agaga foi lena ia te oe, o le agaga ia te au, o le agaga so o se tagata tapuai i le Atua, o le agaga e faamalosi ai. Fai mai Iesu, afai e te ma e tau au i luma o tagata, ou te ma foi e tau oe i luma o lou Tama. E le i alo ese Aperahama. Haleluia. So o se ituaso e tuli mai auloaina i le vaaiga a tagata, e tilotilo i ai tagata, mea uma na te fai, pe a malu ifo le afiafi. O le mea e masani ai Samoa, Faatu lava e oe lou pule laa i lou fale, faitau vaalau Tusi Paia, usu la tou pese, viia le Alii, o lau uluai lauga o oe o le faifeau o le aiga le tama, tina. E muli ae na tatou fanau, aua o lo o matamata i latou e pei o mea masani o le fanau o mea pueaki. Latou te tilotilo ma vaavaai a o tupu pea o latou ola, seia oo, oo ia te i latou le agaga o le ola mo latou faatino ai, lea e fai mai le faatino ai le viiga o le Atua, ma pepese ai foi latou. A o fea na aumai ai? Na aumai ina ua tilotilo ia te au, tilotilo ia te oe, le tamā ma le tinā i totonu o le aiga. Viia le Alii. Praise God. Lou aiga, haleluia. A vaai foi ua ia aumai oe oo foi le saute i Heperona, ua ia faatu ai le fata faitaulaga iā Ieova. O mea uma na agai i Aperama, mai lau Tusi Paia, tilotilo i sasae ma sisifo, ma tu ma toga, o mea e te alu i ai, e fai lea mo lau fanau. E le i tuuina mai le agaga e manao ai. Ua ia te i tatou le agaga o paia o le Atua. O le agaga paia e te faamalosi ai i lea taimi ma lea taimi. Totonu lou fale faigaluega, o le a le mea e te le tulai ai? O le a le mea e le fai ai oe ma se Aperamo e te amata se i lea taeao? Faafetai foi i lenei vaitau i nei Samoa, o totonu o fale faigaluega, totonu o aoga, ia lava so o se matata a le Malo, ua muamua valaau tagata i le Atua. Na e alu atu ma lau tatalo i le fale, aua e te augata, ma ia e faamalosi, ia e faamalosi. E le faapea a e tatalo atu i le fale na e alu atu e fealualuai, a la e faatalitali mai le lotu a le aufaigaluega. Aleluia. A lea ua e faapea ua uma lau lotu, pe fai atu lau lotu i totonu o le taavale, e le le papuipuia, e le o se mea faatulafonoina le tapuai o le tagata i le Atua. Ai foi ia Aperamo, so o se mea e alu i ai Aperamo, ua na iloa sui le ogaeleele le i ai, ua tui ai foi lona fatafaitaulaga, tapuai i le Atua. Aleluia. E le i aumaia le, e le i aumaia le agaga e fefe ai, a o le agaga faamalosi ai, e te alofa ai. Aleluia. Leaga o le feau lea a le Atua. Praise God. Alu i Kanana o le nuu e tafe ai le suā susu ma le meli. Se i tafe mai le mai tafe ma tafega o suā susu ma le meli na folafolaina e le Atua. Seia ai ma feinu ai tagata ese. Seia ai ma feinu ai tagata e le o pupula o latou mata. Ae a? Ua tuu tonu, haleluia, o le eleele o Kanana ina ia fai ma faamanuiaga. Taulaga afiafi tatou o le taimi o le taulaga afiafi. So o se taimi ua tatou iloa e le na o le taulaga i le afiafi, so o se taimi o le tatou ola ma le soifua, tatou te tapuai mai taeao, aoauli, afiafi, so o se taimi tatou te ave i le Atua. Fai mai le fai Salamo, e le aunoa lou viiga i gutu, ina ia avatu i le Atua mea uma e tau i luma o le viia le Alii. Praise God. Fai mai Paulo ia Timoteo, Timoteo, ou te manatua ou loimata. Ou te manatua oe le polokalame na ou vaai ai lou aiga. Haleluia. Lea ua ou toe tusi atu ia te oe. Haleluia. Ina ia faamumu le meaalofa. Faapena foi le augani ia te oe. Faapena foi le valaau ia te oe. Faamumu la tatou meaalofa ua foaina mai e le Atua i lea taimi ma lea taimi ia te oe, e ala i le taitaiina a Lona Agaga Paia, ina ia tatou tupu ma o tatou ola ai, ma o tatou vaai atu i faamanuiaga le tatou i aso faigata. Haleluia! Ua tatou i aso faigata. Ae a? Manaoga lea o le tapuaiga afiafi. Haleluia! Ua le gata i le afiafi, ae so o se taimi o le soifua ma le ola. Mai Paulo, Ou te manatua oe i lau tatalo i le ao ma le po, po ma le ao. Aleluia! Ina ia manuia le galuega a le Samoa e faafofoga i lenei afiafi. Aleluia! Mea uma na soli e Aperamo, ina ia faamatamataina tagata uma. Aleluia! O i latou o e tilofia ia ma vaavaai ia te ia, a o toatuli ma tatalo faatasi ma lona aiga, lea na faamanuia ai e tusa o le afioga a le Atua. Aleluia! E pei o fetu o le lagi, lau fanau, e le mafai e se tasi ona faitau. Ua tatou i ai nei i le ano, ano le afe ma afe o tupulaga, pei o la le Atua, o e alolofa mai ia te au, tausi mai au poloaiga. Manuia le Atua ia te outou i lenei afiafi. I ai le agalelei o le Atua, i ai le pai a le Atua, faamanuia atu le Atua Samoa ia te oe, a o tatou ui tatou faamalolosi ina ia o tatou i ai ma sapaitali manuia o le Atua ua foaiina mo oe, foaiina mo au, ma so o se tasi e faatuatua ia te ia. A o i latou uma na ia o ia faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai lea manuia ma lea manuia, taua i latou o fanau a le Atua. Faafetai Tama i lenei afiafi, foi le viiga ia te oe. Haleluia. Atu ia te oe ala i lau kupu le Alii e, matou faasoa ai ma o matou aiga. Haleluia, matou valaau ia te oe le Alii e, Agaga Paia, auina atu. Haleluia, faamalamalama faalautele ina ia o matou tumau pea ma uu o matou lima le agaga, e le o se agaga e fefe ai pe mata'u ai, a o le agaga matou te faamalosi ai, matou te alolofa ai, ma o matou mafaufau tonu ai i mea silisili ma matou. Foi ia te oe le viiga, foi ia te oe le faamanu ma le faaneetaga, tumau ia te oe le lava viiga, ona o Iesu i lenei afiafi. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Aumai sau o le mafutaga. Aumai sau o i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Aumai sau o taitai mai se agaga i le mafutaga. Aumai sau o i le mafutaga. Aumai sau o i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Aumai sau o taitai mai se agaga i le mafutaga. Po o totoe ea nisi o lou auaiga, o i latou na e le i faaolaina.